Hi everyone. 만나서 반갑습니다. 카밀라 쌤이에요. 자, 오늘은 skeleton hiccups, 그림책에 나오는 단어와 문장 같이 연습해 볼게요. 먼저 선생님이 단어 3번씩 읽을 거니까 같이 따라해 주세요. 잠깐! skeleton 발음할 때는 앞에 skel이라고 하지 않고 쌍기역처럼 skel로 발음해 줄게요. skeleton, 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 skeleton. hiccup, hiccup, hiccup. 잠깐! bone 발음할 때는 끝에 우 발음을 꼭 넣어줘야 돼요. bone, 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 bone. pumpkin, pumpkin, pumpkin. 잠깐! ghost 발음할 때는 ghost라고 하면 안 돼요. 우 발음을 꼭 넣어줘야 돼요. ghost, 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 ghost. sugar, sugar, sugar. 잠깐! mirror 발음할 때는 mirror를 길게 발음하면 됩니다. mirror, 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 mirror. scream, scream, scream. 자, 이제 문장 연습해 볼게요. 오늘 연습할 문장은 skeleton screamed 입니다. 소리 질렀어요. 3번 같이 연습해 볼게요. skeleton screamed, skeleton screamed, skeleton screamed. 잘 따라해 보셨나요? 그럼 다음 시간에 다시 만날게요. 바이바이.